bonjour, bonjour zot tout, koman i lé ? Toujour avèk plézir ke mi artrouv azot zordi dan lémisyon pou parl de kuizine nout péi, La Rényon. La kuizine sinp, fasil, kom dabitid, in, mi propoz azot, in, dé pla rapid. Zordi, nou va fé du por, sinonsa, sinon du bèf ou du poulé avèk dé zoignon. Nou va bien fé konfi sa kom k'i fo. Pou sa, va faloir anou de lay, du zinzanm, dé zoignon, de luil de fritir, de la sos de shanpignon, la sos de soja, de la fékil de maniok ou sinonsa in pé de maïzena, in, sé pou épésir, gingn in ti pé de sos a lintérièr. De préférans, i fo shoizir de la viann fré, in, pa de la viann konzélé, parske, bon, ba, an règ zénéral, kan nou itiliz le konzélé, é kom mi di souvan, li fé in pé dolo é pa gayar ditou pou manzé. Va fé revenir le por, kom zot i voi, lé morso la été koupé anviron de 2 a 3 santimèt, pa plis, in. I fo éséyé de koupé lé bann morso a pé pré parèy, de fason ke la kuison lé a pé pré omozèn, in, la kuison, ba, i kui tout an mèm tan. É zot lé pa anuiyé de artrouv azot avèk dé morso lé pa tro kui, lé pa parèy le poulé, in. Alor le por, normalman, li, si lé koupé bann gro, gro morso a gosh é a droit, ba, i marsh pa tro bien. Ou le bèf. Nou néna le lay avèk le zinzanm é du poiv, de préférans du poiv an grin ke mi itiliz a shak foi. A shak foi mi di sa, néna son inportans dedan par rapor o poiv ke zot i trouv dan lé komèrs, in, moulu de fason indistriyèl, in. Donk, on diré le poiv la shofé, dedan néna la pousièr, néna tout sort kalité zafèr. É lé pa tro agréab. Mé sé in pla ki lé trè, trè, trè sinp, pa bonpé d'ingrédian pou la konsépsion. Par kont, i fo anou kan mèm pa mal de zoignon, troi ou kat tèt, in, de gro tèt zoignon, in, pou pouvoir fé sa. Le but, sé d'avoir in sos asé épès é sirtou lé zoignon bien konfi a lintérièr. É mi rapèl azot osi ke lé zoignon, ba, sa néna dé propriété médisinal, in, donk bonpé de jan i manz sa. Sé in trè bon antioksidan, in, si mi tronp pa, é ba, li lé bon pou le kor, in, donk pou lé pèrsone ke néna du diabèt, par égzanp, néna tout sort kalité maladi, bon, manzé dé zépis, bin, i aport kan mèm kékshoz de bien. Kom zot la vi la, moin la azouté lé zoignon. Moin la pa fé frir lé zoignon kom sèrtin i èmré, kroustiyan. Non, le but, sé pa de fé kroustiyan. Le but, sé de fé an sort ke lé zoignon i devien in pé translisid, de fason ke li rann, li devien moelleux, in, dedan, in. La, moin la azouté, pou kontinié la kuison, ma pa mi de sèl dedan, in. Lé jan i mèt de sèl, mé ma pa mi de sèl. Moin la azout in ti pé de sos de soja, suivi in pé de sos de shanpignon a lintérièr. Le ji ke zot i voi la, sé le ji dé zoignon, sé pa de luil, in. Donk, si zot i voi, par égzanp, zot la fé in kari, néna tro luil, moin, sak mi konsèy azot, sé d'anlevé, in, de prann in kuiyèr, de prann, pa de prann la sos, luil, in, de prann sak lé bon dan le pla. Apré, in kari san luil osi, bon, ba, banna va dir anou, sa sé la métod éropéèn, in. Fo pa manzé tèl luil, tèl luil, i fo prann de luil, tèl luil d'oliv ou tèl luil machin, tèl bèr isi. Sé vré ke na son inportans, in, mé sa, sé lé siantifik ki di anou, mé dan la réalité, èske nou na la posibilité, nou mèm, de prann sé produi shèr la, défoi ? Donk, voilà. Ma azouté la sos de soja, ma azouté in ti pé de sos de shanpignon la, kom zot i voi. Ma azouté osi in pé de sos d'uit dedan. Mi trouv ki donn in gou asé korèk, in, o pla. É ma la mi in pé de fékil de maniok, la poud maniok, nou apèl sa isi La Rényon, dan in gran vèr dolo. Alor, i fo pa azouté in ta de fékil de maniok, parske sinon sa i devien, sé pi de la sos, sé in pat. Alor donk, anviron 3 a 4 kuiyèr de se mélanz, in. Zot i pran in kuiyèr de fékil de maniok, zot i mèt dan in vèr dolo de 30 santilit, 25 santilit a pé pré. Zot i mélanz bien épi zot i azout 3 ou 4 kuiyèr a lintérièr, in. Ou sinon sa, zot i mèt in ti pé, in, zot lé pa oblizé mèt in ta kom moin la di azot. É voilà, konm zot i voi, ma fini azout la fékil de maniok dedan, zot i voi, i devien an sos in ti pé paté. Nou pé manz sa avèk du pin, du ri, nou pé mèt sa dan in sandwich ou sinonsa, manzé avèk in bone salad é in bon sos piman. Voilà, la rosèt la fini. Mèrsi, ni artrouv. À bientôt.